Каршылығын сәхнәлә Айгөл Нигъматуллина. Сделать отпущение, я кибеден коллектив таунда кешеләрдә лох дип йөртәләр, сөнки мин беренче сагыш яһайм. Һәммәгез мин Айгөл Нигъматуллина. 2 айлык бәпәйнең әсәһе һәм шунда бер ир кешенең хатыны инде. Авырлы булган сакта мин нык ашагым килә иде, шуңа мин 2 килога арттым. Шуңа Иремгөл мине төттөрә, кунакка барһак, кемгә өтәргә тиһә, Айгөлгә ти. Күстәнәс бирһәләр, 2 ток бирһәләр, миңа карай да, юк, безгә 3 ток бирегез дип көлә торгайны. Шул бер вакыт Үҙемлегем бетте. Телефонна шылтырат һәм телефоны бүлмәлә булып сыккан. Рингтон урынына Ума Турман төркеменең «Эй толстый» йыры тора. Шул авырлы булганда бөтәһе лә һимерә ул. Ләкин мин авырлы хатын-кызларны 2 төргә бүләр идем. Берәүләре алга һимерһә, икенчеләре алга, уң якка, сул якка, артка. Мин ондай кызларны тултырма дип йөртәм. Шул тултырмалар арасында мин булдым. Шул тултырмалар арасында мин булдым һәм мине табибым алма ремсек диетаһына утыртты. Ләкин мин барыбер алманың иң зурыһын ашаным, ремсектең иң куйыһын ашаным. Изләйм бер вакыт төнге 4-тә уянып, Пепси һәм Биг Мак ашагым килде. Ирем алып кайтты инде, ләкин видеога төшерде. Хәзер ул видеоны Ләйсән Мазитова үзенең клиентларына күрһәтеп куркыта. Шул бала табыр алтынан 2 аднаны йөренем инде, бомба замедленного действия. Любой вакыт шартлая. Шуңа бала таптым бит инде. Бала тапкас, ирем бала табу йортына килмәне бөтенләй. Юк, егеттәр, 5 көн буена нимә эшләйһегез ул? Бала табу ул магазиндан яңа күлдәк һатып алып түгел, уны күрһәтмәенчә булмай. Палаталағы күрше кызлар бәпәйләрен тәҙрәнән ирҙәренә күрһәтһәләр, мин тышта ҡарып күрәгән дворникка күрһәттем инде. Бала менән таныштырырға тип, өйгә ҡунаҡ йыйҙыҡ. Нимәһе иҫтә ҡалды? Әйҙәгеҙ оҙаҡҡа һуҙмағыҙ, икенсеһен алып ҡайтығыҙ тип теләнеләр. Дуҫымдың өйләнмәгән балаһыҙ дуҫтары. Минең уйлауымса, ундай кешеләр икенсене тапҡас, әйҙәгеҙ оҙаҡҡа һуҙмағыҙ, өсөнсөһөн дә алып ҡайтығыҙ тип әйтерләр. Минең уйлауымса, ундай кешеләр гел шулай тип теләйҙәр. Һәм ысынлап та яртса типкәс, әйҙәгеҙ оҙаҡҡа һуҙмағыҙ, өсөнсөһөн алып ҡайтығыҙ тип иремде магазинға ебәрҙеләр. Ирем былай ҡаты кеше ул. Ләкин бала илаһа, унан да йомшағыраҡ кеше юҡ. Шул йөрөй, бәҙрәҫтә оҙағыраҡ ултырам, сәйемде оҙағыраҡ эсәм. Ахыры бер тапҡыр сәйемде оҙағыраҡ эскәнмендер инде, бүлмәгә инһәм, икәүләшеп илап ултыралар. Береһе бәпәй булғанға, икенсеһе шул уҡ бәпәй булғанға. Юҡ, ысынлап, ирем брутал ул. Ләкин бала бүлмәһенә инһә, ой, Оксана, ты нас покакал, ты. Шу әйтәләр дә инде, ирҙәр атай булғас, нескә күңелле, йомшаҡ булып китәләр. Ләкин мин бит уйламағайным шул хәтлем булырын. Ирем Йәмил Байберҙи менән дуэт йырларға йөрөтәләр. Һеҙ уны күрһәгеҙ, әйтерһегеҙ.
киемдәре коридорда пакет менән тора. Әлеге вакытта бер туган һеңлем сит илдә яшәй һәм монда бер егет менән аралашып йөрөй. Монда егетләр бөткән менә дип һорасам, безнең егетләр тупасрак булды ди. Әйтәм, нигә? Нәмә карады? Һәм нимәһе тамамлап әйткем килә, шу баланы тугылай йөрәк астында йөрөтәһең, оҙалан табаһың, уҡлыштан йыуаһың, ә ул атаһына йылмая. Элек иремдән мин генә көлһәм, хәҙер малайла көлә. Рәхмәт.